nango sasimana barare bandizi TV bakora wanere ango dipo na sanya ase kanisa ya The Messenger Church Ngege eyuego toka Mosocho ensemo ya Raganga. Runinga yetu ya Ndizi TV na waimbaji na kanisa hili tutakuwa na ibada hapa. Nguchaka chinsa 12 chia mambia ngoika chinsa isano nemone nusu chia mubaso. Nanyora marandi ya korwase Pastor Job Obae igoro ya Unlocking Locked Lives. Alipowekwa ndani ya tundu la simba walifikiria atamalizika pale, lakini alipomuita Yesu, alipomuita Mungu, alimtetea. Egesinga kia masesenia Worship Edition Tomocha. Eriogo chora Ndizi TV bunegeta seni kia unambeye masama mirani ya kuza awards tomerieta kuza gochiase number 15601 na kurika Ndizi TV asensemo ye TV. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Mwanchumu ligerere begeta seni kia Ndizi TV bwairebuya na gusugirya ndonsi asore asinde no gosebere no gento ko bagukwego kia amone merobeli ya itu. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuri bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elyo wikere abarigeri ya Kuruchi County sana na ibire echuchira Sorogonko rwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo to wikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Gochaso mwancho muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobegeta seni kia uwanjete toma ujumbe ngayelieta kuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egeta seni kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao www.kuzaawards.co.ke. Mwanchumu nende bono twerende asentunde ya kabiri tukerike bono ne ya Jumamosi ekyo Jumamosi ekano togusanga na mwanchumu ligeri ya semargo ya bono tumulekira mange ane mono asensemeri yobore ibwa basobati ntochi kumulekira semargo ya bono asokoligera igakere gonkera gari ya kemo getabwati monto semargo ya bono ikage ko mwanchumu ligeri ya nekia ye Vicky Onderi bono teke na sensemo ye studio tugani kumanya gosena chigoto bwatsi asta ebiro bitire bitamagatekera no mwanchumu ligeri ya gotocho cha kumurobyo bene ekere bono togendrete kumanya na sekia tarikira na asemargo ya bono ngasomuro buli bwe kimbo mwanchumu ligitaro gusanga mange nago kwana mange jira bono Assembly mtandao assembly ya Facebook na bogochera buna Ndizi TV News Digital na bega assembly ya YouTube na bogochera buna Ndizi TV News ogendera kutubata semargo ya bono gotole live chinse mchanse mtandao Facebook YouTube na assembly ya website ni gotore ya masemo mwanchumu na bogo namba ya SMS ngereka ba screen ya ukora tuwane nkwana ko boli konde wensi comment na kurusia segambo nemba kaneno ka yiritukolya lero na boko nyara kusanga mu nje masemargo ya bono gotachia mange tiangalga ya bagina studio abuto kusanga na borobo asemargo ya bono ngane mwamuganiriye yokora ya saba subati bonzi abaiga wanasiasa gitara mulekere na manga na mono kuligeria semo yobore waswati manga kolekane manga tara kolekane nkikewa na kolekana wale komboro bara sebirogo gigosoka ngo bakorera gati anda mange ngaito gochi kumulekera asema rago bayabana gotakole biro bona tigacha kuro sensema ndaga iga omugan tubato muswati kigima gaiga atumanye kena kyakuru kwa bande mu mayito mamorore kolende mbia atebya serita se faida yomulgiro Ndizi TV na bogote bana kyokuru kwa ekero ntogo cha kasema rago bayabana karibu sana. Asante sana mwanchwa umurigereria erietaria Nenjuli
Nyanchama Nyamao oyoro munyagitari w'abang'ina n'abana bake nandi oyobori ekero kyobo women rep wa Kisii County nandi oyori geti kubori ekero kyobo governor wa Kisii County 2027 nyasao gotoikio. Karibu sana. Watera ngoye turasayo. Karibu sana mheshimiwa naye na bukwe manyekania somo ligereria ndaka wa maini mutoko sanganira se Maragoba yabono. Embe yamano omurigereria na ukwanire Maragoba yengi ya ngambu ya muri mwenzi. Minto mwagusi nze rero na harigani uga igandisi TV nze ngoro kwa Gladys Kemuntaunga na bolire kirugo kibugumenera chintu ndangesa tubono lakini bono rero ngora kwanira tura mange motegerera bono buya kabisa nande karibu biya sana njagara nayo no kwakorere kwa bolyange chintu ndaisato kirugo kibugumenera base county ya Kisii yebo Ocho koliki nando kochi bosia osebono kwa kote sabari yawo yokoliki mangana siasa. Siasa na boko ikakwara iungo moyo kule. Ando ko konyora wafuasi bao kwe bao tena ya to kumoyo no tora monaye bono. Asando ko kora te bangana nyasa nera na bwate njira ko to bangira chinkoro chitu. Biya sana. Entu ndakana kubolika ro kia umo hakyolinga. Immediately after devolution ya 2013 na liyo women repubwa chagete. So na renge parot 2013 2017 2022 na bonkoleta paka interview ese party ya UDA lakini ikawa muna ya bete tintageti ko irorera eko garaba na inchimba my think kya bete eko kwa bete aspiring women rep bosen kwa bete candidates na renge aspiring women rep and then okay ekero muntu wikere wa kware pake interview you are already a candidate yes ikongo kete chinse mechichons what do you think happened in 2017 not the kero keke 2017 usi ito ntobwate ngento tokorukanga chipati nkagirite negende gyato sumbuire sana na inde na mongo ikwanira yamono umorali na ndobe kini aso wategerere gite ni integerata kabisa agende gyato itire gusi etogochora umuntu ne pati kwebanga uburai tari epati uburai ne n'umuntu n'uburai boko baime umuntu tari umuntu epati eria komoreta so ekine kiye gotokora epati na pati kete nene kwanyoro umuntu ochori kulingana na epati iyo nene igaiga ntukia witire ne epati ata waizonya onya namba genda ne bitubinde nabogokora abafuasi bane most of them bali abange bakombwati bali bago support kwanza ngo bakirambu yamonege ko babere bagotenena 90 ekore nje Gladys gondwete a very poor background area insepi lakini abafuasi nabo bagotenena 90 no etimbwate bese chunko ba egere bamanya ko mbwatesi igo nine no mogoko sana most rigento bagontebinga epati all right sante sana turagenda tambe ndojo mushimi kwa Vicky oikire Vicky karibu lyoka isaransi lyoka kero kene kiona bogetigirega aho twamena Vicky ngo chale kero kene kiaye mwacho kureria Vicky ne rate kama tikatote litanga kirima ngo manyana twarenge yes ebo ikere tinga kyoko manyana yes karasa bo kwa rotia so muligere I'm sorry abana minto maite na I'm too busy. I'm the future president of the Republic of Kenya and I'm the standing women rep abana mutama maite ngoro kubiki nyaboko ndeli echararani a standing women representative Kisii County and the future president of the Republic of Kenya ngone shukuru na ngoro shukurikira mwana Kenya na ikirega chifrad simoroche lakini ikira I'm sorry na abasabiru kwabira ngonda nainu kubakonya na kubaeresa mangana amba bangirete waterego mbiya mono oyo vikirende Vicky echararani nero ikire asemara wa mwancho muligereria tokandrete konya kuligereria igoro ya mangana yobora ngo chanda sore asebiro bitere bitambe gira no gocha sore honorable ngo ri bagari ya bene Julie chinto ngo kwaligirie kirgo kyobora human repasse county Kisii. Asante sana mwanchwa umurigereri na bori ririmo ryoka eyu yarenge 2022 na ande ngakora buya sana igongote basante ese chikura chinyinge na nyorete na ande no moyo yoyu ntumbere 2027 kirukyo governor egere mbakobe guchiese kanan entubwete gutoka muna baguse ingi kiagere to kargie kirukyo men repasse county ya Kisii otargie kirukyo yose bujumbe na bintu bindo karatigoso uno women rep egento kiagerete insoe muno mu women rep nkerina ese birogo koru since independence ekero na digerire ekero kendi yonsi yakiru mukuru mekero kyo women rep since independence 1963
ne narimo igontu atwara mu MCA kuru bumachoge ya chache namone tubwate kuru bumachoge ya burabu umu MCA yo mu Musubati igon kare borina kaingo chakira kuru goikancha ke kuru okoba ninta gete ko okine soburai goikancha ke kuru ese ari sabangina bande bachakire kuru igonga taya tianso ke kero kyobo governor sorry kyobo women rep 2022 Ugosto 2022 igo karo women rep na kero kya Basubati kikenda kya basacha kuno bo MCA nensi amajana to kuliya ya nare koborio bo MCA sababu ndare koborio bo MCA nindo chena na korega Kisi county engima esamangana ya Basubati igonga tebana okuno gwesikera mono imeye ward ega sina kodro muno munegitari wabangina nabana bake yagerire na rodra makongu ao imeya Kisi county ega kagerangata ya ngakingo ikira Basubati aba esentira yobo ikirano muno munegitari wabangina nabana bake nkarayaya tigambo dikiro kyobo women rep na rinda ikira Basubati abange na ande korwabu kingo chigoswa esoburai wa Kisi county chinga kichabosia yatokana ninde chinguru imeya Kisi county engima ngikia greto che tukwerekero kyo women rep 2022 esababu ne chinyinge esababu entangani muno yo mindateba epati goikomanya na ese chikura chiabono na onye chire chiabere korumaega it is a two horse race okorige chipati chiri chinkomu anena mano birogo bi county igere chi two horse race you are either in UDA gose ODM igonye tori ese chipati echo okonyorana to konyora yibaga ne sababu tanyora yibaga chipati echi echibwate chibesa ekaro chibwate chibesa abantu baito ne chibesa batagete na ande chibesa nchiga neidi esoko okorari chikura igo ekero kodigereri amangane chipati nkomentare chikura chinyinge mono ese abantu bakobodi ese chipati echi cheigoro ekendi gya kabere na chete nkanyorana ese chinga kichiabono Abasubati abange mbaka saine gwesoki naikara baka saine gwesoki igokonyora Abasubati abange bari batari ne chinguru chinyinge anana mone soborendi gwechikura igokonyorana chikure chiwonjora kwanyora muhakeru chikura abantu abange mbagwakerete lakini gogo chikodigereri chikure chionjora ine watravo Gladys kan noja sar mashbiwa Yes. na maende na epati ye bono mwabere mokore ye pati ingi bono mogo chiko kara mwatebere pati nere ko reri chikura otanyora ti pati ye bono mwatebere eitebe UDA osebe ODM obetonyora eticket ye chi pati chibere gogo tika siasa ye kora na ki pati nege na ndo choire mbe mana siri swali lio na ki kitoko bolina na ki nga kitora akore bono to change tendency ye ne pati nere ragero mwana momukungu obusita basako bomurai that is why to kubolinga aba bacholiru geko gara no mbarabu bayini kaire the same problem ingiye ko bakora nawe batatagitiko konya bakungu ababande babwate na barabu interest ya leadership so the only way era to konya muno into bakungu egara to nyare ko soa as a leadership e pati ite basakobe kigezo gosera basakobe Swiss kyogo tatobo gambi muna kulingana na mara vitali so again teke tangani oikaba kungu abare biro bono osomo kungu tolire kirugo kende gyons evita ore nominated koso wa kere twekura especially women repwero nje nabondo tenga nabara ire tararanga apart from era kwa kirwekura abakungu mbaro bare ko chorwa ose baborete na nere batairete nanga bono igaba bekiramo amanyenga kyakubayegerera such that a problem yete chikobanyora nainde ego no enere in one way or the other again de kiamonyori o feeling no toneri ha herself no toneri era previously ko 2013 njena ote no narenge umukungu chole tubo gumenerebu na ararite that sense that thing the second person naende nera agachorwa at 2017 na umukungu chore tunera karara tachi tukomenda women amanyenge problem ye patinero na kingo koranyora bakungu abange bachiko choru MCA bachiko choru no MP because we don't have even a single indo no yoyo motobwate it's a great trial akorete kamanya kogera kanyore kirugikyo yasana so igora azima bono razima abakungu bali tuwachandikire buna nje Gladys yoyo mobo wegatorigererie njera bono liwe liwa omorigererie na nayo kutubwate si
omaete gento kerororo oikachipati bere chibo omwaki ekura nori ogwakirwe kura tubwaterane egere turusie genteke ngebasa kobe syndrome yani ngebasa kobe eke gocha chiamagenderero because nyanturu chikonyora abantu bagwakirwe chikura barabaya bado tutateseka ochanda sori mushimo karagwatirika umurene kocha chore asore Vicky Onderi echererani waikirendo chino kwanyorero wake tigatumure kirango ese mujobora ibwaho kwarore ntwakaro kuriye kero women rep ekina utanyorete anda kinobe kaso bwo na sikiro chote ritekero keke mbia mwana mtu kwa Ndizi TV. Thank you very much for the media fraternity. Let me take this opportunity to congratulate you media fraternity yesterday. Mwawa atari tukoli nene liogo sherekea press. Thank you. I was there. I donated 300 shillings tukasimaka kereri na kisi school. Thank you. Na anengo taibe chinyoba cyo borari bune chiga chibali gererie ntoko na kurigeria abantu bandi nabako cyandika ni moment tumeshara ekira kingo saba. Abombya wake begire. Thank you. Egere ni numogo to amangana ekere binte biyonsi ekero manyana yabane chi flats na yabani gari ya sabantu bacandegete mwenda mwangangana mwato amangana yagera twatebya abantu. Thank you very much. Inko bakirambi yamono for awareness creation, capacity building, media fraternity. Thank you very much. Imbiamon. Again, to kende ngochaiga. Thank you very much. Asoko ndangiria sigo chaga botambe ngochandega and I will continue coming kotebi bantu baito umaine. Yes sir. Imbiamono na rigitekerego nche amorigeri yo tamaite ngoroku Vicky Nyaboke Onderi. Chararani, a standing women representative Kisii County and a future president of the Republic of Kenya. Bono ko baeresa iga okwamba olinkinta irete chikura na bori 2017 and 2020 na 2027 nonde lakini chintu ndi jonzi vile toraina tiango erese ntoba tobo kon kusiya ito especially kusiya ito itangani turati umaita bantu kurigerie chama kuna abantu abana bamintu bakwandrega iga na nonye toriega no toriga abantu mbali kurigerie potentiality y'omuntu eri podcast ba muringi wako de sofa and that's why they are crying bono iga aba gusiba minto twale wanche torigereri naki nki omuntu akorire what is the potential of every individual not just as a wholesome twatabana ki bona twanda gucha ebimbi guchikotokonya ari to guchikogendera gusaba all the time ngogo tebiga inche aina tebete abantu baminto iga abantu baminto buri omuntu report card ya eto gutuma abane school bato report card totaranda report inki mogo tari gutoboreria report card ya ito buna bayishimiwa but mushimiwa libulia nere raisiga ikiyakora kwa buri kintu ndebire turera kero keke na nota getoche ko ina kubori nako eresa byamono naki abantu kulbiri amangane party abantu kuligere igona party na yakugurete party yes of course it plays a big role ntubwate bono na Azimio twate ba ODM twate ba UDA that time you remember 2021 the last one 2022 ntubwate Azimio alengo of course yo lengo mosani ono mungino mbyasana jane tongira no alenge twatwara yo minto yo irete ko wiper oreko kudonya toto akabwata na Simba Rati na Onyonka ikagera bagaswago chiabo kwarorere lakini iko mwakunda mwate bana ODM ose UDA lakini bono jirete wiper olenga Azimio tegera byamono Azimio and Kenya Kwanza kwanyure inchenga barasa iga let us look as for omuntu as an individual to kwanza kwanda na wholesome yeiga ngoto ere problem bono igaligere there is an issue in Kisii County don't take ngaina. Let me take this opportunity to thank of course our president. You are doing a good job. Let me take this opportunity to thank our governor. We are doing a good job. Ni mtu tu aba elected omo imende prayer wako ile asi wako akeigo ni mtu tutoko percentage but tora akora up to what we are expecting for you to do that. We are coming there. Yes. Mwana minto we are just talking to eresa ne omo maene no nyiwe to mwana minto sora ibieka otra kwa women rep ya county ya Kisii ajebie kwa mwana we are up to you ki akore buna Vicky inje buna Vicky kwa mbolinki na akorije thank you very much ina bori chikura ebinto na akore buna Vicky nto yotamaite echarani nemanyire inche na nimbate tissue culture banana laboratory nkachaka mangana ya 10 years ya matoke nkanyora sita ya bantu bakwira matoka ya narigirie market nkachaka Ravali edition na rosirie banana wine no nyorete nto launch no to arenge nayo mwana minto thank you Ndizi TV akatongena Kalonzo Musyoka
na Eugene Wamalwa ogato interview 20 Ali Camel Park. Yes. I launched Zovida wine. Yeah. And I'm happy to tell you about one mituna bono iga I'm going to US in June. Ya tebi tonye ile US. Bono iga bakuimbotia matoke ko Buganda amatoka refrigerated. Bono nanchi na arato ko chiko ira US. To ile market ito problem to what market of our products. To go in na. And that's what I've looked for that. Yeah. And in this thing I'm working with the national government thanks to the PS Trade Abubakar right. because it's going to assist us. A government is there to create an enabling environment. To create that when we are finished. Yes. To ira matoka ito to ire ngumbu itoke to goli umuri 1000. In 2 weeks time I'm launching 1 million banana seedlings. Yes. I'm welcoming Ndizi TV and all the media fraternity. Right. Alinya Mache. Right. I'm going to give 1 million banana seedlings. Right. Nko invite everybody to abantu. Basi mekama toke to bagorie ndo asie wine na akone na Catholic churches. Right. To import banana wine to import other wines. Yeah. For cousins chichinde bono banchera nina why can't we do our banana wine? It is altar wine thanks to Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa. In Embu you said it is altar wine ya nchera niru bono iga we are getting abantu korunyeri koru Embu bago teba to irechi wine igo kero to chiko irechi wine echiga at the end of the day umuri mito bono iga na register 10 cooperatives. 10 cooperatives. Bono igan kuchiko ba amatoke basimeke mbagorie ngoni go chingumbu na rigirie market. Thanks to ekertware nge moisone ne governor ya ito Simbalati. We agreed yesterday to about a meeting in minister in environment ya agriculture and trade. Bagateba biyamono toya abantu baito cha matoke ni chi avocado tobagori twarigirie market egere a whole value chain yere tote ko ngaina toteba ni bo maene ngo watu mheshimiwa yes ndatro kwa tare ngota ora tigreko eno ko jasora Gladys umbe kira subugare ekero wase to kuligisia seye mecho kana gwa korra tebi na kyumurigereria njana ko ligekero geke egento na korra no nya timbeti omo women rep na korete 1 2 3 ora account yanto baligere na ki Gladys no atiri tikura no murai Gladys na korete 1 2 3 Gladys na korete 1 2 3. Can you account for what's your report card in short? Inje one na again don't that introduction. Yes. Abarigeri abange mbamanyete. Nze biashara ngokora. Naam. So ese ngokora biashara. Most of the thing ngokora no advice my fellow women. Yes. In business to kore biashara ngafua. Yeah. Like now I was sharing with the KCP holders ba Keroka staff ya Keroka. Yeah. Ngabatebinga in fact I want you no nyetwa wate moyo guchi fracas chire Keroka in short. Yeah. Lakini ye June to discuss because abanyene mbaro ba go discuss about it. Nama. Abaswati baito ndete bono go gotebie ke maene. Ekerogo join politics. Tari ogo tangase kyokora. You watch in politics such that you expand your mind. Yes. And one, akarogo in politics. Taringa I got to money tiki wako kurmaga. The vision expands when it has already started. Okay. So akarogo akolire turugo tanga sanga maite na korege ndogete obuno bulimo. Ntaterero go the truth. Naenda akarogo chaka gotabanga na kortege ndogete ngaga kanisa gete we have been invited to churches. Yeah. To arangeli me nkobe kutore pakachi woro wanyoru montaru wari tinya kita to gutangasa gutangasa no nyasa gukana nga ekero gwako nyomo ndo koreki no bano mwana wa school kwanyoro kwa mogorera no ne bikoroto you just keep it. Okay. Because if you start priding ngana kuna gorero mwana gete uniform akachire school you pride. Igo in short intine vingo kolata kinyo okirete. Yes. So you don't know to come out kirangi kwa. Hapana unless onye kingoveke project mna for example na bwate interest yo kobekera bangina an academy. Yes, it was an interest. An interest. Yes, na bwate interest. Yeah. Did it come through? That was 2015. Yes. Akarana said kiregen to bono kia bere tayare I was disrupted like nothing. Okay. So politics ne what challenges chai. Whenever baba iriro bugambi for free tiango type ekara ba rolire ngumuntu no what vision get eba ko make sure ba o cut short egera to chikoro kananga no more powerful than anything inchebona karna ikirete ngarra muna na akorera tu because my business was distorted yaro se tikupaka zero aba nabiya sara bare keroka gozaba menyi ba keroka mama ya ba korete yo what this
nata tukukwana because I took the case to court and it was already in court. Alright. Tukwana tukukwana. Ya sana nyakera na konsema nyakigambiro yaketigaro. Na wate interest sana mpaka nilinunua mpaka shamba na mtu akatafutwa aende wakiri umama. Agacha kugurugure mo on top na ndagutagura chinyumba cyane. So my friend, we have done a lot. Toitiru kisiasa. By the way, ukisimama kama mwanamke gusiga wotere ine muno mukungu utagete gukora siasa yao machuali naendo itenenerete oikochirore chire percussions ogwa kumbaka but yekinkesa gosikia mukungu ndo bwenzi what interest ne vision yoko bomurai. Alright. In as much as it's concerning we are pioneers. Ekarna jagete ku 2013 I call myself a pioneer. Yes. No matter na ile ostinda ira one time I will be netabanu mugumenere ninde leader no engaroka ali sende se biashara. I'm proud of abanya biashara bakeroka na bakwane ni mate mondi gereti kababa komwa segasi ino nana abatenga kukwanyore nonye ishiringi sano karisa to save two such that mami na mambiene na bakonyora nona kwa bero munye biashara kwa bero mwana siasa ose kwa bero mura elsewhere so egendo nare ko gotebia muraria niki ase muna tole bono iga muna to gukwana iga as much as mukungu asokire oikire pake parrot to basa gukanga mukungu ita university ostara akora kende in one way or the other maybe na bako nyoranga maybe goso kwakore osenegento samoya to ko ba proud ochaka utangaza mwete na akore kende na bako nyareka no muntu naru nyekita na rusiriyo with my own money. Yes. Would I come outside here nje go set TV ga goteba ngoma itena akonyete muntu kete. So the project to work aso okonye kenyoro you can't mention several things in the society. So you can't even say what you have done. You just do the say I have done and God is my witness. That is it. Yes. What Ragav? Julie, I'm back to you. Yes. Kwa ngite keroge. Na ndo mata atangoli gire bali na ki oyongi kiraga. Inkiro chikira ko gira abantu bakochukura. Inkikira gira abantu bache bakochukura. Can you give your testimony like inche for me no etindi morai for me I can be able to account na ebi ntombiri no etincho already I can be able to do. Asante sana mwanchwa umurigereri Julie nyancha manya mao na chagita mangana ne burai kindo mokesana tegantebe imeagusi inarenge epia educator maendeleo ya wanawake that is 1999 Korwabu ngakora buya ngaso University ya Nairobi nkaba omwana siasa tari nonye congress lady faculty representative ngaswa imeya Gusii University students. Yes. Chinga kichicha maega monyore 2008 2009 tuasireti abanafunzi ange babiri batatu imeya Gusii ekero tuabwate a demonstration chinga kichiri mo rainaro karukuru Oscar. Yeah. Kero demonstration siarenge gari ufungamana house Abagusii tuasireti abamura babiri batatu kuruchinse mo chirange ga Nyansiongo. Igobono ngatsoa imeyo burai bwa bantu ba Gusii muna a vice chair Gusii University student eyundigeti Nairobi University ne University Chelsea. Korwabu nkaba a founder ya Kenya National Union of Nurses. Ekyombeke kwegerera abanyagitari abateresa ninchenge chageti tindi a member I am the founder of that union. Tinga kichiga tokorosi a union eyu na rieji tuaroseti na KMPDU nechi union chinde chikwegerera abanyagitari egere na barobanyore obwende bwabo. Kingo chigokorera ngarosi ekyombeke koroku Nyanza Education Women Initiative Program. Nyanza Education Women Initiative Program etwarigereti na abana baito abaiseke imeya Gusii mbaiko kora buyesa matemo. Eyagera baikonyora mabaga amange Sechi University. Ngachaga twabwate Kisii South na Kisii South ya Rosetigu tukakora buya tukamenta abana tukabakwanira buya tukabatebi chimbinu bagotumeka baita matemo na ndego korige records cha Kisii South District 2009 KCSE igora nyore igogo chikonyorana abaswati na batanganete esomate mwa KCSE imeya Kisii South District 2009. Okay. Korwabu
ngaswa bono amang'ana y'oburai muno omunyagitari bw'abang'ina n'abana bake ekero nswete ime amang'ana y'obunyagitari bwane muno omunyagitari bw'abang'ina n'abana bake ngacha Kisii County ga enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital chingakinarengo bang'ina mbare gukwa nandonye bakwete barenge esomwa ko engakinarenga maternity onye bakwete inkoinyora ibarenga bang'ina babire boka korwabo nkareganigu ime ya United States of America nkodigeria mang'anari yokokonya saving lives at birth kodigeria na mukungwande bwensi obaire musigo tabasa gosirio bogima bwae chingakichiria koibora weso mwana tabasa gosira chingakichiria koibora nkaira na ime ya Kisii County nkaigwe gento gekoro kuna head of research and training nursing research and training at Kisii Teaching and Referral Hospital njeno muntu nyanjete gosoma nande nimanyete na ngokorando butukia lot of research ngachaka bono gosomia abanyagitari ba minto na ebintu mbigasaine bwonchoreri gwetero butuki weke bintu byonchoreri nkamanya koruo nkarika a proposal to the Nursing Council of Kenya obwango bodi ritu atwarita mangana COVID-19 tonyare go train abanyagitari baito ime ya Kisii Teaching and Referral Hospital amangana critical care no nyete ritu abwate COVID-19 abantu mbaganete critical care ICU neganeri lakini personnel ntobwate ntobwate inkakora mangana manga maya nande ime ya nonye ne county government ya Kisii na boko nyorana ninje na bad related mapema because I'm a member of Global Health Network in Shengima. Yasako. Ntatenda kuna chakeko. Ndochire ni onigira somo ngono bunyagataro nkyo tatige tokole gasi bunyagataro tigana siasa. Gekora ndochire ni yasore na mangano linga bunyagataro nkigia ko Rusia at your lane nocho kwa mnyakire miake menge obwato omanyi obonge ukachekocha siasa. Asante sana omwanchwa omurigererie. Muna nago tebi tari bono naso siasa naso ete siasa kinde University ya Nairobi inkareto bwonjoriri oku ogenda tukorra imeya obukoreri bw'abanyagitari imeya siasa yao okanyereto okangera sa muno bunyagitari muno nki siasa yotabe klasikia tere tigaria ebintu birokane aborora bwani kubia amangana bya transparency na kirenga tekole kanse sekretari ya keterech okonyobugima buno kwa konya abantaba. Asante sana igototete gokonyo obugima amagima amange ekeronde gari muno munyagitari bw'abang'ina n'abana bake egasiane insachinde mono nkorigeria abang'ina kare bakokonki abana n'abana ekero bakoiburu oyu no mung'ina oyo munanyora abang'ina n'abange bagukwa ime ya Kisii County na isiko ya Kisii County gwetera okoboru gento go policies ekeronde no bumanyi bwokorigeria mang'ana y'obunyagitari igonde no bumanyi bw'ebintu ebinge tari no kurwaria abang'ina boka ninde na maino mung'ina okagocha nyagitari naganitie fe aikero kinkonya kurarina gende clinic mung'ina naganitie fe agoikere clinic kinkonya kurarina omong'ina karie balance diet omong'ina naganitie besa muguko agorome na sang'ani chinyeni ari balance diet igogo kutaka goikera abantu abange ime ya Kisii County Goi cancel a policy level. That you women rep. One again, no no governor kubodi. I have to be at the policy level. Alright. Again to make a chinguruchi. Goi kirabangina bange. Awaga netio bokone kwane. Okay. Thank you so much. Ko chanda sore bada. Brenga ko chanda sore Vicky. Vicky, ebintu kwa kwane ne binge komera na barai komera ne kwa ko you have spoken a lot. Wa ko na bange. Yes. Orochegente kio asa binte byansu kwa ko no komera na barai yaba na biri kwa ko mbika liwe yoko ire karo kyo borai bo komera repase konti ya Kisii. Thank you very much. By the grace of God, return to our Kenya Sambia mono no ambono turi moyo. Chief lads cha chiri chirira abantu what turakero monene mbia mono monene. Ntole moyo. Na nyasa oyo uri goro tokonyire and I know this time is God this timing is always the best. All right. Inche no murai na andi jino murai yokurukuru asinya sai. Because that abantu komboli wale naki turi ko ira chikura lakini no ro gendera to tokonya. Ose no nde ground throughout. Na gote in 2 weeks time amlo the other day no ku arenge kero to kolonchi banana sovita wine Camel Park. Oga interview the leaders the country yeye. Taribo. Yes. Na media yonsi no ya arenge. Bono we are launching really to launch about the product. Bono we are launching about it amatoka amanyene. Kwa igure the whole value chain. Yes. Egere tokonya common mwananchi. Kwa yuro mwana mwenye. Should you be a leader? We call women rebo ma ko bakonya. It's not a must. That's why I'm doing it. Yes. That's why I'm doing it up to now. Bono iga ene miake tigare tetato chikura chimaye gwakwa.
I'm doing it. I'm not waiting for dina goikambe che women rep mayo kora. I've been doing, and you know the things I've done. Omwana minto nyanja paka na leta ambassador Vicky Pantasapul iga moka mu interview. Ekerona ilete 17 governors to Greece. Egere barre chi product cha Kenya. Tuchiko form e Kenya house. Egere to ile bintu bieto ngumbu, and still I'm doing it. When I'm going to US, I'm going to Germany. Kwa igure to ni bintu bieto. Egere komo ni mwananchi. Mi intende not self-centered, I'm people-centered. Kwa niguro mwana minto nyancho minto no mbwa tete ndo manyete jamuno. So whether ngire chikura tingira, I'll continue supporting our people. I'm a leader. Okay, why should you ochukuri yekerogo onya koro ile to yeto tigakuri yekerogo ajokonya abantu straight forward. This is the taxpayers' money. I want you to listen to me, Vicky. Ayene kwa mwira gokonya abantu tigana no tiga siasa ayokonya abantu kana no ni kwa ukuri. Thank you very much. Kambe nigo chigokora o support you muntu roche na ki asenge roche na kingire tingira can still do this. Support you what idea ende na ende otakete korokeke mono ayo otenne korigere na ki tigangwa abantu. Thank you very much, Omwana Minto Nyanja. That is what I've been doing. I have been looking at that. Na aligiri abantu bakora for self-centered. Inche ekerona ansete ko kore bintu bono ntegera bya mono. Tinko target 20 emete constitution ye korosia mana ba women rep is 2013. 2010 constitution. Inche I was working in NEMA. I resigned to 2013. Kurunema. No man ta mana US na kolere. I brought 1.6 billion from European Union. You know that one very well. In kakora bintu na kolere throughout the country. You know very well. That's why I'm the future president of the Republic of Kenya. That's by the fact women benobi tongo Yani orengere tuno chobe. By the grace of God. I know and I proclaim it. I want to ask you a very simple question. Yes. Whatever you will be the future president, Thank you. My vision is like this. Excuse me. Yes. My vision is I will go for women rep, governor, deputy president, and the president of this republic. And I know why. And I will give you mwana mintu 2020 niko irando women rep, from there niko irando governor. Same thing what batana 2020 irando women. It's okay. Abantu baito mbaro chibono igana ndibarorire ba understand it. Abantu bamintu bantegereta na ndima itorova no nyigweto mwana mintu totige ko ngainana omanyete bintu tokona kwa round abantu banakorera. Let us tell the people the truth. Unabona economy is bad. Abantu mbacha ndegete kuikatora aligie market working backwards kwa nyiguro mwana mintu. That's why I work with the national government, county government, and everybody. Ntongainana, you cannot work alone. Kwa nyiguro mwana mintu. Now that's why I formed 10 cooperatives using my own money as Vicky. No nyigwete na registry. I'm working with the cooperative thanks to the Bishop Mairura, Vicar General, Kanyakegogi Cooperative Society, na Cathedral Cooperative Society, Nyambanche Cooperative Society, Ichuni, Masimba, na Hansiri religious institutions because they have clear structures. I want to give them because it's my laboratory. I'll give them these bananas. I'm going to buy from them. Narosiri aggregation centers. It has taken me 10 years. Korosia wine, Sovita wine, ever permits is not 1+1. I've spent millions at Nyamataro Chochororo, 100 million. It's that Ringisano. And this is what I'm working for. Koanda ngumbu bono igango korokindiri rubenairu kochiko % in US is not 1+1. They are doing it What I want is to support abantu baito. Tote kuna kongaina na kwenda round. No nyugweto nyancho. Very good, Vicky. Thank you very much. Yes, yes. I see you are a good business lady. Yes. Don't into business. Yes. I used to do that. Ekerona irete tegera bonongo tebi. Onyancho minto. Ekerona irete 10 na irete 20 commuters to MS secondary. Give back to society. Asena gosoma. Nkaira to St. Andrews Kawa Nyamira 20 commuters. Nkaira Nyaribari 20 computers. Na aligereti Nyamira, Kisi and Gucha. That time constituency Mangana constituent Teracha. I was just assisting our people from my donors. I'm a global lady and you know that. Ekerona areokora all these things. Tarina nechikura na arekobori. Kwanyibure. And even up to now, I'll continue supporting Omogusi Asabeta. Kwanyibure. And thanks to our Gusiba Mintomba Ngetuko Rumbu, Ali US, a global
sako ya rosigu ya bagusiba nchire go support abantu baitu gusiga where I'm going. We are going to have a Gara night igari US. Abagusia babaminto babwate mpaka investment arm. We need to have our bank account yomo gusi. Totiko na kwaenda chi bank account ya abantu bande. The cooperatives to Arosiri, we are going to have the SACCOs. Egera to arebe ngiyomo gusi abantu baminto mwansi pia se montegerate from all diaspora and onsi. Egera to empower abantu baito. In this corporate society we are going to have per ward a SACCO. Women rep because yes, I'm talking about a women rep nani na kitoko ku empower abantu baito. Tutiko ngainana. Tutiko na kwenda round. These SACCOs to our city every ward to chikokora thanks to our governor Simba Arati what you are I'm working with your people. Thanks to our Dr. William Samoei Ruto because you have to work with the national government. Tutiko ngainana. Yes. Thanks to PS Abu Abakari ngawakire simsanana ya butuko okara thanks to Nation Media ekabeka mangana ya bakanyarra ngumbu ngwandoche 2 pages ekero baro bagante this is a good idea we need to support our people turatika kuna kuruana bagusiebe ebintu bituko kuruana ansa tora batana tora nyamira kisi tora konyana onyanjo mi tora bwatire ngocha na sore thank you very much ngocha sore mushimo Gladys asenga kiye igakwa beto kuriye kero geke yari konyarekana yo nimate namangana ya aviki namangabwa ngocha na sore mushimo wata tora atarego ndo chokoria mwana kwa wetana kile time mangana we are there to control you mangana akire no ngocha sore Gladys kwa konya liba galia bene ko mu women rep county ya Kisii nkie kwa ngocha okora anda akoro tiketeka ne gukabon litangani pi ekiro ke women rep is all about affirmative action and affirmative action is captured in the constitution. Yes. The reason why the constitution yetu ya Kenya 2010 ego tokonya muna bakungu ekiro kikia bege tu eke mogyuka ego kia bege tu diere abakungu bembawane but intukusia it's bad luck. Yeah. Nturanyora mukungu obwate yanda lya bakungu ande ekio gegocha I'm sorry to say this to our women, to our men. Yani indete kwanza kuraba request ya basacha baito bagusi. Inona basacha baito abatata baito abande mbamuraba minto na abana baito. Mutari gwanja mutige enkaruto gwikase siasa onye kuru politician you are so strong. Kwimuka kwabwato osono mukungu yomo kwa mwemba wa igopi abakungu bande bono batigara kororoka na busa. I wish abasacha baito bagusi bali muri politicians. Kiruge ko kerekemo kya bakungu. Mutari gwanja mutige ga kya bakungu boka bachorane. Mugitigera bakungu bachorane. No matter way to lie, use sikira around. Umukungu oli orabe muna nabakungu bamwanja bamuroberera bamwanja. Mubase ko entice mukungu nibanzenga arebe no mube fulane room ya use kwa muri ticket nje na arore bikona ayo morali. Akarato ari kuburi akarato kuburi chukura. Umukungu ne to bwate godfather o gotete akwa chandikire. To gweta. Aki walai. No boli. To gweta. Na bogo tema kumigereri muna njaro no muto makongo mbwate. Ngora tema ande sana kubamiga. Ani mata bazani awana mbaroje. Baligerere they are aware right now. But I want to request them for free. Nyasaya nere nyasaya. Ekeruko nyakubekira abantu ebitangaki. Ebikongo. Ebita yani otagete kubeke meribo nyare bataita. Ayebono ayeningo kubekira abande meribo na hanya saa gotongete muno na njandongete. Tago tiga nyare baete ko nyasa bwanjire ngarero nero. Igonjire ndo musubati yeso kiri kuriye kirogo tiga abasacha batie kumugwati. Abasacha batige pi. Abasacha batosumbuire. In short batosumbuire. Kobwatsi gote yakanya rabe chikura mbope gusena kiki. Onye gago kobwatesia tigago bwatesia ni ina mana etabwati ogwanjereria. Get me right. Dere ko musubati getabu chikura nte yabune njonya chando chebono umuntu isene nyarebe no cyo muntu sene nchiru umuntu isene mviki makoso kinakora. Parameta kigwatumia gukoranga churi nero sene gose. Umate kiro mutra kwa umuntu igwe. No mboni igara ira kirari ko buri chikura na William Ruto. Kiro muntu ko tebale ngenja nebe ngwakira. Ikona bwate reason gwa. Of course ine desire. Yes. Yero ne desire. No sacho imukiro tebire na kin. Njendo cha sense mo yanda bagusiba mindo. Mwale ko ngaro musubati yo chikura. Na bale ko bekiranye ko. Hapana. Makosa. Ntonda etengo tabineki.
desire nga fake it gaba women rabu in desire. Yes. Itera mubekira obstacle ndeons. Lakini chi obstacle njiro. Can you write? Chi obstacle chiro nech. One. Naboko nyorore very clean, fit for that. Yes, for that position. Yes. In fact, yala kwa nongo. Lakini chi obstacle abasacha kwa nyona ina bako chibekirete. Like me, I can tell you for free. Tindi fear. Yeah. And I like saying the truth. Yes. Abamuna baliga balingasi. Nja was in Kenya kwanza. Niende kwanza UDA. Njende rife member ya UDA. Yeah. Kenya member number 6 in Kisii County. Get it from me. I'm getting we are the initiators of UDA in Kisii County and I'm still supporting UDA. Yes. Member number? Get it. Number 6 from Kisii County. Yes. All right. Ndete koko tebia. Rangles sinchiro. Okay. Na rangles yechichi koreto. Nonyena bakungu wikira bagweta na boka. Gosenga bukungu batena amukungu gotenera gosemuna bono juri yakotebanga I have an interest of becoming a governor. Yeah. Omukungu nere bwiko gutumeka kumuita. Nano muntu okumutumeka no musacha. Tutagerere. No, tutarachagu. I want to stick as a point. You are a live member ya UDA. Yes. Kwa negoro ye mabiko gera tonyora chikura. Yes. UDA is very strong in terms as una obochori obwa heta. Nina kila lya ko bere bitango as nkia. Gender to watabina. Our party leader president. The president ye itono muntu musafi pi enkorenda buse. Rakini abagusiba minta basacha. Ngas majas otara rai munere munatagete. Weka goite. Weka koveke asotari otabwanagati. Because when Nje Gladys what happened to me? Yes, but because what happened to me? Yes. In fact mwaki kuronde bwensi oligerete na bakumetinga wa binavira bine bikone. What happened? I was so changed like something else. Lakini tintakitu kukwanira because njino muntu gwe serikali no honda serikali. Gwa tete na UDA. My friend. Kazi UDA kwa rangi. UDA live member. Naende ngakora paka interview. The last day ngo chikwa we ticket. Ngama yote bono turiko we ticket. Umuntu okwa we ticket no munga. Nando otari ko buli bugumen rep. Get it from me. Otari ko buli bugumen rep. Yes. Said not ta what interest you ko buli bugumen rep. Ngiari ko buli. Ekero gari ko buli no wembe. Bona ngenjatete asikuwa renge no women rep. Igo ticket you women rep ya kwenta ko goya UDA. No, get it from me now. Yes. And I know you know that story. I don't know. Because in this TV ga ngabeka clarity esa unanjete president yane William Samoei Ruto. Na neno wanera ba mahetenga I really supported him with all my interest. Okay. Ngataga ngabeka mangana nagechetu. In fact it made me very bitter. I know even my friend here. Ngikiegera to ticket. Ena uritu ticket ngano mutakande. Mbwate bese. Number 2 timbwate gali. Bona timetinga ababande baravago chabaira. Okay, is that you imagine kwa lenga tena kikiagera or is that I was told point blank my friend na tubwate gali. Timbwate gali. Iga ndo bati ticket timbwate bese. Ngamanya gutigara koiburiga ninde agento ngwanchire president. Akaburiga e party yene asara nation. Yes. Inke kimokweresa ngegali nichibeza. I will support her. Yeah. Akaengerwa. Akaengerwa na kinagotenga gusiye itonto bwate mechana. So igoro tensema ya na arenge na ki. Erena arenge for me. Yes. Very good. Erena arenge for you. Yes. After the election if ka arenge for you ukamtaka kuja sekete. Ese gusiya na hara na inde ntobwate spokesperson gusi. Yeah. Ntobwate unumaite buya. So spokesperson ye. Ntobwate bakubwa ko gusi. Bako sabwa Marieta maite Ruto ne president Kenya. But ayengwa maite na Ruto na. Kenya ngima. Na Ruto na kumaite wano. Na wambano yana mai. Na kumaite wano no one. Even the right now. Spokesman kurugusi anye Ruto kamaite kwa rengenere kufa kupona. Mtu aroje na sikolike ya serikali yaye abantu abanga tigasi bali barenge. Kabisa yaye. Na ile tyo kabokaro alaji number. He has not forsaken me. All right. Yani tigantu miekero erugengia. Tara iba igoro yane. Chinga kingo ikachiri. No nyene kamugano no rwe bibilia ngo so moyo mo. O Joseph. Yeah. I think no na no nyuma. Wewe wasi bibilia. So tako iranga ki nga chinga kinjiri goika. Ngo ikachiri. Erine president Kenya ngima. Togo ndebinga bono gago chacha ko nyoranga ki Gladys tara ba saft. Era akagete nga ngonde saft. Lakini abwe se ngorteki. Ntukutire kando saft. But you reach him.
No, it's in underway. Okay. Tiangaweke. Thank you. Ngoja na sura bwatere ka ujuli. Ntira te ma te ira mangana markina na chira sore onte bina kwaro ko ire kerke ke women rep ke wata gete to kenyoleti. So far, if you were na yura sekere ko keri bona buna na ya bona mo women rep. Nke koro ko cha okora ba minyibe county ya Kisii etarako. Asante sana Mwanchwa omotegereri nje nare gocha kurigereri nto ikoro kuna sustainable change. Right. Sustainable change wetara chibasa chiri chigoche chabangina usichia anda isoko boko como women rep Kisii county chibese chinare gochi tumeka kulingana muna bangina bagusinga kibatagete. Kinko genda chinsemo chabonjari yabwereka nabonko baburi abangina babonjari enibe yachire chimilione china irwe chingana iga eso mwako yo mutangani ninki mubwate turakore egere muragererero nande murageri mambi ngekore bogirango ngekore bobasi ngokore nyadibari ngekore bogetu for example totebe nare kugenda totebe bogirango for example ngende bogirango okoba taikendu kiane ekerogo kyogo women rep nekero kya abangina ba Kisii county for example ngende maburina nakimutagete na rubanda ebi totagete nsachinde ebe saiga tokoreiga mane kororo mate mbatebina lazima turagere nebe seyu chinga kichabono paka chinga kichabocho nare gocha kubabodio onye bange suggestion na bono iga korubogirango banta ina na kisimirio chito kianda chigocha to ere nonye chimirio nibere to chibasari chimirio ne chichende to goriro borimo to beke chinyomba tunyakoragera korwabu ni mete kere financial year esekere constituency ya Kisii county chimirio ngocha chirabu ange chimirio ikomikere constituency ni maete na bingo bagoriro borimo babeke chinyomba ko se ntene nino na abangina boko roboli mona abangina kurubo wata bakuru matsa tumugirango kero mongina kere constituency ne bwate priorities chae okay onye naba njari baranda bina bono ntuto echombe tone ko kama na boko ba kulingana no abangina bonsi chombe kanyeka no niche birako no abangina bonsi chombe toko ba lakini na boko ba oko pangege ntegere na barubo kero monta at least anyoresha enago tebina genda South Mugirango abangina ba South Mugirango bantebiri ese chimilioni chito ikomi chimilioni beto era bana chibasari chimilioni chito chinde chatigarire togorero borimo tobeka kanyumba beka kanyumba aku tori rent korwebe se yuba ko rent ko banyumba te ikogota eko menye bwate value ya over 35 years ekero agachete buya Julie ndaturigega bona je nyumba South Mugirango nabangina ba buchirent mumna kyoko cha kwa mungu otari I want you to relax igona kwa negento yoko kuna sustainable change ekarongo teba sustainability tadia mangana ko umuntu kibesa aragere go chinda agende ebiasara bono eganoro chembisari embia lakini kama zire ente nagani kubuli so mubeka na kwaro ngese ne example ngo tebina what is sustainable change and then my question was what could you do getara corona the current women rep because that one I don't think is possible kina kingo gotebige ko kuna sustainability the current women rep using our resources ya National Affirmative Action Fund tara chikorere ga sirire sustainable ina goikira dituko ako handover obisi ya go chumuntu mwao abangina bado mbadigere go se mbaka ndire kuragera korwebe se because that is an investment nebe se ya National Affirmative Action Fund yogo empower abakungu how do you empower these women ogo empower abakungu aba ekere boko abanyene bagende kwegendera with or without you ayorega muno murai na kiki nata bana chibesechi ngo chitumeka kulingana na priorities chikenyore bante binga kitoko chi invest chitumeke buya baragerero na ndi baragere nigesa kukia mambe so bottom line sustainability for every intervention egere chibesechi chigendere go circulate abantu batware chibesa chibesechi muna gwa na rent tota for example korkoro watego konya but rent is cumulative muna bona yono wete ebyo mbembiro biganeti chibesa if we can have this money circulating for a period of time chibesa mwanyora after the end of the year didende abantu bagogora chi ebitenge na kadhalika you have about 700,000 for these women bakota bibono to chibesa to achaki recommend stock ichinyanya na kiango from there they can be able to talk about you even when you are dead igongo digeri sustainability for any intervention kulingana na priorities chiabantu baito ebintu biri batagite all right thank you very much na ndetuma nakio kwa cha okora
That is what I'll do. Let the people Period. speak. Okorobora ibwao 5 years. Abantu bakwane kibatagete. Togepange gekorbono na ndibaragire mandi. What did you had in mind? Kotaboria abantu. Ekwa maito ko irekero kyo women rep. Ochikoboria abantu what they want okekora. Definitely. No nyene sen a county government budget. Yes, yeah. No nyene sen national government. We do public participation. To wocha gotebya bandona nechi surwari nko bagurira. Ibara batagete chibaika. What are you must go to them. Have their priorities. Yani okogani kwa bonkoro kyoko. Because ejine chiabo tali chiao. Abuna masabati. Asante sana. Ngira nagocha sore Vicky togo chiendo chebiro tebigantu komnyokana abantu to jumbe nechinge chirega gocha ngo chisomwa ase biro bitali ebitambe. Rero iga Vicky. Yes, please. Kwa kwa guri bagari yabene as the women rep kwa liko irabono 2022. Yes. What do you think kwa ko implement getara kolekana? Thank you very much. Yes. Mbiamano moralia. Ega women rep ditangani is representation. Yes. At the national government. Legislation korosia machiko. Acha kokonya abantu abaiga. Ntege tangani nandi na tebiria bonds pipa ka bachumbe baito on baka president ito baka bagabana advice of the president thanks to Karisa Nzai my friend. Ri tangani a government is to create an enabling environment to the people. Kwani ule ega sekirore serikali don't inde women rep don't yabona iganko banga chief functionary ngombo and what have you ekeranko gende keronde buna internal women rep from Kisii it adds more value. All right. Kwani ule bono iga nare koba ninche women rep konyora donor funding investors even now I'm going to get but it will be more than what I was to bring. Kwani ule na ekeronare koba ninche women rep. Of course, I have to sit with people. Yeah. We have, according to the Constitution in 2010, whatever public-private partnerships. Abantu ingencherina kwa kuchiba sichabu sanchio. I work with World Bank, European Union. Last time I brought 1.6 billion US management to Africa. I'm in charge of Africa. Bon, nande ko nande ndike Horizon 2020. Nande ndike project ya food security. Ebinge ndreta ko kora. Bono igana gote birimba investors from Germany and from US bagucha ko support program yiga. Bono nare ko ire chikura no ko banga ebiombe byeito no nyori na form cooperatives with my own money. But I'm working together with the national government and the county government. Inare kubanga ebyombe biga tubaye chibesa. Yes. Dekero to abiere chibesa bigendra nanto bor kenchera. To ko abantu chibesa bosaigo. Oba create market the whole value chain from A to Z. Tianko ereso mwana minto. Ina mangana matoke, ina mangana mabere, ina mangana coffee, ina mangana chai. Ebinte byonsipi biri bikorugusi. To menya kwenda gusiyengima. Torole na ki twakora public participation. Awareness creation, capacity building. Inki motagete because currently we got a different is a diversity of different areas. Bogira mato sene mesi nyari bari gusena mesi na matoke kera abantu buna inki batagete kwa baigwa agote ntu egento a priority to kwa batabi inchomete na called sociology by the way from the University of Nairobi and from Germany and Britain no manyata mana environment to ababori inki motagete bato eresa aba toma korire asichi priority chi komi twachaka kurugoro chinse tari ayo ko baeresa bintu batagete bagotebi kwa batebi bono nchichi besamba atenechi turachakira inki motagete. This is what I did 2017. Do you think the current women representing that? No, he's not doing that. I'm sorry, my friend Donya. Asolde non tegereta ni mete gote ura mangana nande pole sana ngo siriti yo mother indro inotoramu. Lakini gento kero Donyo minto oiri chibesa ore mire bisima bine birindo che social media. Ando takero chomurangiria achere esere. Into takero even como discuss kerata ya. Lakini ese ngencho nje bintono chene bisima bine nande biringo teba botambe naki egesime yake makolema is like 2 million. Chibesa ko egwi 71 million for 9 constituencies. Chitangi chia mache aichiri arure na bintu biribike umwana ominto njoma itena batete na I'm the standing women rep and the auditor ya free buna baone constitution kala ko tabana nkorosi bara opposition inchibona ro na rosiri yo ko monitor babo minto mbio nkyo gukora ekitora akora eke tari asobo be in good faith ai kora eke iga lakini abiri tu hawo matera tora kora kina kende ngokwana tuli bono donya ngokwana toro mwana minto kwante last time yes also onya korochi ne ngento kwanta kokora to ganyo ikazo bora yo mai ko I'm doing it. So that
torore ibintu bigokoreka onyanja ose oko mu advice nena bachi advice chae na bachi project chae kwa nyuru mwana mintu nchene kina ko resere binarura ko na bibio okay ekerto ko interest rende ndo na kwa na ndimo to akwa nene bona ndinga jete tiara ko bona mora kini bomwa kwa nere ndimo to akwa nene andinga tiara ko roba ko ndo to mubwati sia mangana ya na andi je mo rese na babo minto because no ende ron to akwa na uyo minto cherusha manchi is my good friend enchengo konya gusingima it doesn't matter gusi as a whole as a package na mata cherusha because as I'm having my launch of the seedlings ali because babo kanonso ko chabale babo Eugene Omaro baba na invite all members of parliament bagusi na banyabire paka women rep because nikabate mpaka chama changu sina kirasi paka Esther Pasari, she's my good friend ekerongo ba invite nera go ikamu invite mote iba abo minto turate chikuranchi erete itolega igatora batra ntora konya bana inchi aba 2027 abantu batorigere report card what have you done so far era abo chakorigere libuna chiba sanko etu chimilioni echi ngwa chikorete bana yatakeire inche urinda renge parliament echi anene network yane na akorire iga baba Julia bana ba minto bonsi kero muntu inche ntongo sabanandi na ate babyo mano mano minto na eresaga kero muntu abo urunki wakorire tari no bugurigwe amangono ko buguri muntu tageti lakini otutebi wa umujimi ko nakanaga tari kunya gutangaza binta akorire yasawe na roje ya agunto ngaina we are politicians yes. So tige ko ngaina na you have to say to the people what you have done so far. How are they going to know? Na kile to ongakyoko ngech vis-a-vis oyororo. Bose bono mwana mtu. Tote ngwena na. Tote bani the truth. Kuikote mtu kwa korire. Kuikote bibi mtu kwa korire. Unabone ko mwana mtu in 5 minutes. Let me tell you. Inche buna vikionderi I tipo at problem na ande nyasaye na ro ingakinda yechi kula ninyire. O mwana mtu give back to the society na ana gote bibira na ata school wasomete. MS primary na ndembandi gereti na MS secondary. I took 1 million kagache dom ya bana bamura. Ngaira 20 computers ya MS secondary. Ngaira 20 computers kerongorori. Ngaira 20 computers igari nya libari school woro. Nkamenya ko cyane ngaira 700,000 kerongorori ali abana bagasoma. Getumo ngaira 700,000 through my networks. No nyibwete. Aye no manyetebo. Na abekire rab yo korika abana. Bono iga we have 45 words. I'm planning every correction point buna na cha akire igandika abana babere tote bani oborongo ikote twakorere koikoresa abantu bamanye fisafio yorororo naye uyotaraira kigwa korire egerto makorire podcast ayengwa lengo ogakoreke iga ayengwa lengo wakorire iga tumanye ko very good yes everything byo kwa ko kurumagega okaburia toireti oyanda ka tote everything kia korete what do you think about no choma toira ko chukura it's okay no problem mo mwana minto tell the people the truth God in heaven is there for us. No you wait. And he knows. It's okay, no problem. Yes. For now, as I'm going around, unangendeta kwenda. Nondu gusiga. Yes, nondu gusi. Bose nonde ngenda kwa legasi. Bonsi piba atebire. Umeto bokora mbara obogo cha bwaba, obwibi bwechikura nini. But nyasa urigoro. This time. Lakini ngwe biritu. Kabisa bya mono. Chikura chiza chire chikoibwa. No you wait ngara. Chikura. Yes. Oh mwana mndam the right women rep korbono mpaka mambia. Tiakero mondate nene atoengia akorire. A report card. Gwatra mheshimiwa gwatra asante sana mheshimiwa tutosanga kana mheshimiwa. Wao ndo wale ngase biroga almost watu wiki ndiri yagote bachikora ninga iberete ukangona mu women rep account ya kise. Asante sana. Nara kuna saira asiga. Wachomuligeriga amagana siasa muswati gikundiri yagote bana nero mu women rep gaiga onyendi ata iberwa akona itagote was the future president of Kenya. I don't know women rep kwa kongera na chakwe president tali mangana saira sasa bana ki uyu onderi aire ngora anaongea sana. Asante sana uyu asana ndega kwa hiki ndonya wate hujui kitu oya gote baiga uya hujui kitu anasema so far donya amelima ebisima more than 7 wate bila don't know ina wate batimanye tiaro wajaribu women rep kwenda 2032 juu huyu donya Doris yake ni kumipira kupinga right tikanso mu jumbe chinde chitege mu nchuma ndo chibire biganda to kumnyo koiga Delphine Mora asante sana watching live from Tintia Mochia diaspora amba bali mumbo baganda to kubwatia Victor Mondo byamono magenda goteba ngwane Douglas asante sana Victor Omondo Mayenda na aligereti yagote is watching
Respa Waro ngokobatu bara abankortinza major chairman sota magana tukubwatia Victoria Mondombi yamona gatana tukubwat kone Ribu West gatana Otramo Kennedy Okongo Kisi atuna women rep sai ona bagata atuna women rep sai enkole ngana nere nicho mu mwanjo muri ngosoma chigen rete gocha as SME to Vicky is talking too much and that will put her out of the rain. Right, asante sana Vicky ni jumba yache. So I'm reading out. Yes. Asante sana. Salute honorable Julie for me mwambie mbele iko sawa ni Derek wa kwani Julie. Akwani Julie nakikera yomo nakikera yomo ago talk in any case of I don't know ujumbe yao oyotra tuna kiokoro kwa ganja akora tumachinju mechinyinge tabi Vicky era ni ngoronse na ugati agenda naona Yeah. Gladys tigamanyenga akore maisa marore aiwe maisa marore just give it the public yani bado tomanye to akore that is it atina community Julie tara ugata kuchia sabantu ba imadinde takiri kwa rika though along politician bado self-centered but above all I wish them success you know montora na okora analysis ya kuru birongo tarate wana kyakoko. Okay, asante sana. Jo message nega ya request style getting kwa somali baada. Ndo watu mheshimiwa kwa Nyamira okoro kwa honorable Mata from Nyamira. Olikiro jumbe kindly ask honorable Vicky Onderi before she promise how she's going to the USA. How many young women are she empowered or espoused to benefit from Kisii? Gojana kiriga gojana sore gojana gabu neli boli ono mheshimiwa kwa Nyamira kwa Mata. Hello. Let those women support Donya Toto because she has done a lot compared to previous 2 women reps who had in Kisii County before. Tima I think mko kokuwa na torezi dakika chinge. Ndizi TV ni Migiro kutoka Ikobasho iko sawa. Naomba nitoe salamu oyo nama gato makaratika. Wycliffe Mose kutoka Nyakae Mariba tuko pamoja. Ago ikomwe. Nabantu nabantu jumne chinge chigende to gocha ko mwanchu muligire gocha ndo chietera. Ngocha na sore Julie irangora gocha ndo gocha sore mai korena. Ntigara gocha sore Julie. Chinsa chigende to komya kene birongo myo kabire. Whatever bono waisane kirano women rep. Kwara ribono ko endole 2027 no kiro kyo governor. I've had a simple question. O women rep ne kirogo yonse ne county ko wakera chikura. Nki kiagara kwa getiga kwa imoka ochikoba e boss ye county. Thank you so much. Omwancho morigereri koba e boss ye county. You must meet qualifications. Ekaronko erigeri Julie Nyanchamanya mao nimbwate qualifications chokoba omoteni Kisii County. Very good. And very good. No what qualifications? Chokoba omoteni Kanyaka. Just a question. No what qualifications? I have the qualifications. What qualifications chokoba women rep nako na ndatabet? Now what the qualifications? What happened? No mbona what qualifications na ndatabasa? Kanyaka tiango tebi. Integrate. Nateba nimbwate qualifications chokoba omugavana Kisii County. Ama somane tinda igumonto ndegwensi okubodi gori ama sakarane. Jeno monton somate mpaka ngosomi university am almost an associate professor. Nimanye tena oborai nechisemi tari chibesa chiri chire muguko. Nando borai na uboga neri ime ya Kisii County. Na kie kinerure nimanye tena Kisii County njanya gwakera no muchumbe since independence omokungu esekero kene gyonsi. Lakini kimanye tena nyasago tebana nari na into do basa kobwa na kie kinerure na goikambo dikero kyobo gavana ekende gya kabere kwa bodi na bwate qualifications chonsi na abo mo women rep ekene nkerina abantu ba candidates tuarenge aba obo women rep tuarenge candidates 14 aba kunguboka ekerogo kiganeri gabunu mukungo yomo na kweresire na party factors amangane chi party ngo determine orego senko irori kwa mbwatire buya ekende gya kabere bona igantora ikirania mangana ya korokuna 1/3 sorry 2/3 gender role emine tina twensi pito ko umoka muna tu umoke tina ande esekero kyobo women rep muna 2022 will be repeating the same mistakes na keki na tabira na yaya dibaga to twensi bi munoro cha banta abana banta barai neri baga bataranyora bakori gasi etoko tebana bone etoko chigokora distribution esebirugo egere to ikerani eire dieri chiko ya 2/3 totwara ba governor totwara ba senator totwara ba chumbe totwara ba MC ekiyoka na kikera konye Kisii County kiragero roche arati na ira na segero ge kyo maybe 2027 ande ko buri chikureke ngikiragere Julie urusi arati segero
egento keragere ndusi arachese kero egente getangani etogote bachinga kichabonoiga 15 years abagaka kabagambire bokabanyana batebire amaene tware ruburaigwa abagaka tutare gotema torego seuma Bay County nebweka ne Kisii County na abantu ba etogote bana bagaka barairebia lakini togote bana muna tware chinsemo ao chigo keregasi ebagote bana pengine totemo mukungu na bokonyoro bunjeti kwabeire ekine gente getangani egento kende gya kabere ngokwana turi igore ya development onyanja aino monto Kisii County omoiboru Kisii County gose omonto omenyete Kisii County igongote bana abantu batagita magendera koko rigerigo ikera bono ese miaka ye devolution yagachagete twatwarire over 200 billion chia bekiru ime ya Kisii County ese miaka ye komia ngwai ne miaka ye egochikochi ebere ya Simbarati goko rigeri ime ya Kisii County chinga kichabo no gamune mburego tu togonte bina asinaro 200 billion chia tumekire ime ya Kisii County koreto bonjoreri ekende kia gatatu abantu bono bachakire korana abaswati abange oborai bwabo nobuya nande tibari baibi abantu ne change batagete diego chikoreta magendera na kie kinatebire na onya abantu baisanikire abantu abambara byo kuri fa abantu ngoteba n'abantu ba Kisii County batebire na yaya tiango turatema omusubati ese miaka yende 5 egere torena naki ogwonjore nkobo abantu bono baigokira maiso mbaroche na goika development ebe na development ye igego chikorigereri abantu ba Kisii County ekere korigeri abantu ba Kisii County inyorango compete tore ne constituency chi county chinde ngai togo chigotoka emiaka 30 ya devolution onye bono iga 200 billion togo chiraime ya Kisii County bose to kweneki ngasi kichikorete wonchoreri amagima y'abantu ba Kisii County igo konya Kisii County musubate omugabana gokonya Kisii County etogote bana tiato chora barai lakini bono katwaroriro oburai bwa bagaka twatebere na kwero kende abasubati mbakore buya mono nande no maite na kurumaega abasubati ngokora bare buya mono na kiki yoko iguna umuchi umusubati atayo muchi itugutemna tware konyora ribageri muna basubati ese emiaka 5 tutiokere no gotiokere kiro ekimiaka 5 yoka na intutoro kina abasubati ba Kisii County ninkitora nyare gokora einere koretana ogo changiera osoko oko mente okobako kwa esoborai bwa Kisii County inyora Kisii County abasuba 63% ya population ya Kisii County na basubati fasubati na bandi 63% igonto ko babeka isoko yoborai inantu chinga kichonsipi abagaka na ubare SMS abasubati abange gwetania abagaka ya Kisii County mbaiko toke mesa bwese bitari bikubago ninki gekogera tutete kuisananza ntuzwe kamuna abagaka gopanga abasubati riba bago cyana barubwe mesa egabo egere bakonye okoba population yabo nerene nake amagani yabo na barabe tofauti naje abagaka ninki toko batigira isiko population yekurwe bango abasubati nonye bara mbabwati chigasinge chiwachiwa sinyinge lakini nabwo bana biasara Kisii County ninki toko batigera isiko ekere ni meri yachire ekere na baro barwe getadi gekere kero muntu ninki toko batigera isiko ekere to maite na baswati abange na baminivu nabakorende ni nki ko chikoreta bauti ko mugabana robisi ege ntongo chigokore eto bauti ko mugabana robisi muna bono ga noroche uchumi ne saregete na uchumi ego saregete uchumi saregete sengi mata Kisii County tiango tebiga uchumi ne saregete sengi ma lakini me ya Kisii County ne yake netereti yake egente getanga ningo chikorigereri ngaki abantu baito bakonyora chibesa ese miguko yabo ekero muna bono yokorigeria mangana pending bills inche nimbegete nimbwatete egabana okobokona naki egasi onye yakorekanire tiyakano ekera abantu babwate chibesa omuguko the purchasing power okunyara kugura 1 2 3 chibesa chikogende kayoto kuru chibesa chiko abantu kayogo chikoru chibesa ntiriko chese kurwese serikali igonchiro ne rizotarayo kanyeka igonko gotebiga ebagote bana semi njingana nguru Kisii County nja receive chibesa financial yentangani about 13 billion ene financial year yakabere gochikwera June ese tobwate chibesa totaramanya ngasi kichi akorera kininde no mogokona chibasa rinchena netu mbwango igatimeti gose chi reflected ege ntongo tebana toise kwebanga ne chibesa ichi tobwate
buya Yes. na bokonyorana uchumi ya Kisii County ya chire guru Alright. abanyagitari mbaga omete nkwa igweto mugabana ogotebana nkorosiare almost 187 million to 200 million kero moteni guru Kisii Teaching and Referral Hospital onye ndiria maite na ebine biasara eyunere ng'ombe yoko igokamu ime ya Kisii County he should act eso bwango kurigirina abanyagitari abakonye bakomogesera 200 million kero motieni baira negasi no matete buya health is a devolved functions chi function njiro chitegate is a national government ne chinde chire ime county government igora rigeriria abantu baho bago kukogote bana tige national government era ngakyo mogomo kogenda abantu bago kubako gende mbera ne ng'ombe nero konyego kwa chi milioni ogo kamakero mutieni Asante sana. igogo ikatorigererina obo korerio buya ne abantu baito batware chibesa muguko na Kisii County eragenda you know omugabana 2027 weja kurigia unate uretari mangana ngira noja sorgira ya singincho yobwango sana inganire kwabekaga igana abagaka besu kimagega kurwase urai bwabangina no kuri gikikura ayo mubeka otomari ribori gate bana ki taramanya ekerenge kenne nandi kiyaga korete ngane nabagaka bitige mahira ngoyo bwatu no mugaka muno andagegera twere chikura na watayo ya sana nga nze na chagete kubuli chikura 2013 yes 2013 omongi no chawrit milio tara yes milio tara iga jete anda abantu bamubogoreti former governor na bamubogoreti gocha wenere women rep ase bagweta bata wenere women rep you see ekera chobwa nende tigango tebi omwana okubwatu okoboko ku school no mwana ogwichire school tofauti nero getting the point yes, I'm getting nene na kiki ngote bi morali ingambi ya mona so ko diswaleli elison ya ko garangalinga ekero monto omoeto omonto no obongo na bwo monto yes ekero monto emanyete kya gokora tibuka ni rio monto akonya gotabo koreke so ori omubwate to ko boko maete the moment ya tali angenera na ndo manyaiga egabana yagotigara account kwarire women report kwa national assembly yes. Are you getting the point? Yes. Na affirmative action mani ya karochi gocha nero wena ta kumanyanga kya ko rani chiwestiri. So ebinto ne bingi na ine ngwantu makariri swali ndire kwata na te tombolera kintombolera. Nganki ne expected kangi women repwe kwa. Yes, I'm coming there. Otherwise na nje mbwata wo manyi mono kweta ni mai. In fact, I'm not watching my young ngari buri chibu na problem na inde I thank my colleagues makwa ne ngendo kere so much important. Yes. Inclusivity ne ngendo kya maana sana. So do you want to say like the women rep tara inclusivity ya bantu bonse? Hakuna tigango tai for free. In Jakaro 2013 ekatwa korete elections. Na temeta kubori Mary Otaranga affirmative action. My dad is the first person ochoeto women rep. Affirmative action money nje majitu kumotanda no na rep. Chiwese jinji kare gotanta ni sana bangi na baito tumetinga kichiko kora kinyo koranga abantu mara bako ba advice badari ko banga buya you see akeroge kene kem na kiyo ka yako erected esaba kungu litanga ni pia yo mukungu ya wachori to ke bolinga bakungu bali bana to kubura na bara bichukura they had their own vision that's why Gladys Njena amwanga likatoko na gukurana tuaranira bakungu bakabona tuaretana ni reshimu ngakleti ganduke korokunga Kisii County Women Chapter yes donya no arimi no aneria kere petition yere court ngamata petition terikende after all okero ki women repo baba bwanja ndi molimo kero montagonta neba Gladys ni karo 2027 hosting ante tanja ndi molimo egento kera ko performance ngaki kwabe ka bakungu ababando bari kuburi burai abakungu mbarenga kwa rosiri bagocha kuburi bwa MC na ndo baite abakungu mbarenga kwa moldi bagocha kuburi bwa MP na ndo baite because naona basacha aba ebara igubuya ekero mukungu we women rep excuse me yes. Donya tali I'm sorry na maite na kumiri fiki I'm sorry koigunga ngina biara donya na asiret I'm so sorry Donya you know Doris you are my friend yes. Pole tuko pamoja alright egento ntaetengo tebi tima itiki yako era bakungu aba bachoriru bagutwara ubwoba they don't want to reach out kuchesa bakungu abandi bari kuburi bugambi kubareto on tape like this the way toriga ngene gentenge komsana na atemine sana kama tebi Donya a platform ye Kisii County Women Chapter ne yabakungu bonsi pi ne platform yabakungu korosi platform yabakungu ngene gasi nko onye gwazini rukogenda okore gento yoko rukurende participation
on the ground. Yes. Aba kungwa ba Tomorrow drama at the ground ga kore binto kore ki bisima nini whatever. She's meeting with the people. Let me tell you one thing. Yes. Njeno manya biasa ruma. Get it from me. Yes, I'm getting To hocha ga alikeroka umbekera amate na amate ya water kaite to. Igo torankonya. Akarokorete public participation. Aba na injina bagote ngendo torangete ga ne greenhouse. Yes. Diario mago te bane greenhouse ye ne tageta amate. Abantu bagote ne kintu ya ndu tutagete esako. Toroseri esako chiwesa tutagete kumanyanga kitoko exchange of money. To arrange charity mission, don't charity mission. A constitution yako toteviega. Ekero gukore ne donation. Tukwana tukuyetanga. Ina wika ku irukurwa moyo. Terchibes che serikali gutumika. It's against the law. Okay. It's against the constitution. Get it from me. Yes. Donation is not donation. Charity is a donation. Yes. It's not affirmative action money. Right. Chiwana tokutumaka. Chirina donation muna wana fiki are runga. Wana na. Wose na ona tumuna wana for example muna nje. Ngimo kimitumba nganda ngira bana children so. Alikiumu. Wose ngenda nga bana ngira mitumba yane ngire kanisa. You think wana tikutangasa my friend. Wose ngwakora. Iyo ni yako. Iko chikombita jiri kwa tu ndiko tanga. Tapana. Ibine bintu byaho gukora bikore uryo gukorera bwiko munyana nama itenga ki Gladys na nkonye tasegete. Iko. I will do it. Na ende nje tigango I fear God. Alright. So the Bible is my guidance. Sante sana mwanchu muligire biroto bya kireza cyakiri ni maite viki arate correspond ko Sense Media na bondo tenengana arate ko na mwanchu muligire bya chinsali ko cyatumye grisana ko Sense studio ngoma yonyanja your time sap. Yes. Ni maite viki no bata mange Julie no bata mange Gladys no bata mange. I think the discussion is a lot of time but rende mwanyoro wake. Yes. Twanyo because of rain. In fact bakati nyingi tuata kwa Julie because inaweka mapema. Yes. Embora. Understand? We are hazardous, eh? Yeah, we understand. But tunashukuru sana mwiki legaiga. Asante tukulia Julie ntaracha sole viki kwa na ingana yo moyo. Thank you very much. Aba omwancho mutegereri utorigereti biemono tiatoreri bageri tangani gwakira barari baminto koromo twachinga kichebene kweresa abantu baitunkigendrete na kirem biemono Ndizi TV as usual all the time nonde gaiga koromo gongania nonde koga kwanira egento natako batebia mbiana aba raibeito bonspi tochamo tubwaterane tokonya abantu baitu na nyasaye no mia in 2 weeks time na nago eresa will be distributing the first will be launching the 1 million banana seedlings ali nyamache na abara ibaito bonspi from national international and whatever to arosiri the cooperatives na ayo the best cooperative ne chigwachi hure na ayo join because World Bank also is bringing money ekerego tegocha as an individual ego gocherekerura as a group we are in the process egere monyore na ntutonyore tubakonye nchira twaligirie market tokonyara kwirigirie market as an individual. We have come together with the national government, with the county government, turatiga mangana siasa turabwaterana abantu baminto turakonya egewe ka 2027 kero montato e report card omwana omuntu tiganko irane limbi yamono watebye Gladys goikoeresa abantu oroboti card ruaho inki gwakorire toli gocha gotoeresa na kibinto bikare private. There is nothing like private. We are politicians. You have to tell people what you have done so far. For them, why are you better than the one who is there? Yeah. That is where we need a report card. For now, let us work with all the elected leaders. Ninumwa ba elected, ochakere governor, a senator, MCA, member of parliament, a women rep. We are supporting you mpaka 2027. But from there, you have to show us. So thank you, our president, Dr. William Samoei Ruto. Ngwacheta Chief Rats Chirin, Twaro Chigwa Kole, Chief Family Chichakwe Tunaba Abamino, Itoko Pole, we are together with you. Na ine keromo igule climate change is a big issue. Amangane mete Torre na Kitoko Konyana, egere mwa say and say me you are some of us. Thank you very much. Omorigeli ondigereti. Ndarata socho kwa ngana yomori Julie, your last word uja somori Ndizi TV toko chikokora because time is up. Asante sana mwanchwa omorigereri igongwa kangambie so guturigereri nande igontete mbainyori Julie Nyanchamanya mao ninde nene kerokyo bugabana bwa Kisii County 2027 nyasao gotoikyo ninde na maene ese nyomberi ya Sol
didi nyasaye ataite gochora David orenga kamuraga ke karenge gochikorisi na babere nyasaye na bamuageta maguta paka kabamara abar omurai sorry igobono ngosaba abantu baminto abangina montegerete abagaka montegerete kisi county nega netie change na ande mo kumie change yenga yekuru na bekuru nyombe edienke oyore juli nyanja manya mao igongo basabe somo goganja chinga kichigo ikamumbu atesekero kyo gavana egere nyare ko bakorere gasingia eyuna igure na saya ndangeri mbakorere asante Julie ngarane na yana nebire. Yes, We have seen you so close with the governor, so close with the Kowange sana na bari bande ba serikali. Actually, what have you benefited from there? Mwana minto na kwa elesa bya mwana ngana ki I'm not for self-centered. Yes. I'm people-centered. Okay. You have to work with the national government and you have to work with the county government. Right. For me, when I was forming the cooperatives, remember the Ekerogo Ichiria cooperative is from the county government, but Yasekob approved is the national government. That's why I'm working with my governor, Simbarat, who was elected by the people. And I'll continue working with him. We are having a conference in Kisumu where I'm going to showcase my Sovita wine in Kisumu. And kigenteke mona nyora bantu akuburi naki na manyete vikirero na nyora bantu akonte na lero kwa kine governor bona eturike ne kwanza tigimi ndebi mbigo tokonya. It is our governor, we elected him, we'll work with him, we'll work with our president. It doesn't matter. We'll work with Dr. William Samoei Ruto. I'm working with the PS and Agoteya Trade, because for you to export things to Europe you have to get the clearances from the national government. Thank you very much. Abantu batiga mangana ayo. I'm working with the Dr. William Samoei Ruto. I'm working with the governor Kisii County Oyokorokoyo Minto Simba Arati. Asante sana. Ngana yo mweria. Yes. Mheshimiwa ngata ngana ya muni chukura ngana yo mweria. Abarari bana aba marari itambu ya mono abatagarari bya Ahora viki acha umuraja. Tinza chino maedera bongora aligeri watana kweli dunia iko na mambo Sana. Abatagarari baito na baligereri ba Ndisi TV bya mona asogotorigereria na inde bya mona asogototegerera tiganya sanya kuba beko nzigenda advice nari ko runeyiga cinga kesi ne chiembure nene abantu baminto tema kubeka chiyanga cyubukendu na inde kubwa mano tema tigako ganya serikali agotebingonye kwarorire ngariro bankwanyo karire ayesuka ngora iga ne batubwatia sokuratia tamari esoko cyobugimana bubwa mana kubwa kende yonse iga mangana nda kabere ne rina kya abantu bari baminto banyorire ne eshibanyoru ne shida yembura Goto gote banyasaba kune ekora intumwanya bantu na batoko yalia na bora anyoro monta gukwana na ndata akora akinya sae renya sae igento kende ya gatatu siasa ya ereta 2022 umutinyo nane ndo agete chikura Yes. Tugachore president, tugachore governor, tugachore MP, tugachore women rep, tugachore MCA. Abantu baminto ndaite kubatebige ntekam. Onyo wachore tu. Kolega asimuna nyasa agwageta mabuta chinga kicho gachorwa. Nainde abantu tieto tige kuna gokobera ebitina abantu bali bale obisi. Onyo korochinga no bota etoko konywa genda obisi sabo morayo ekiotanite. Na intu balito chorire usaba na siasa totige kuna kwaena na false promises tia twali tia ira abantu yani tia ira abana inchi chiangsa chitayo yagerire baka abana inchi abande batale go chiko batari gukora kigasi umuntu akwenda obisi kwenda lero kwenda mambiende yagera kwa waste time instead no gwata ati umuntu ngo okonya ndo stindi go okonya bana siasa ba mintu bali morobisi abayishimiwe No tomere nonde. bogorie simu kogwakira no mwana inche simu ka kibogorie simu onyo toige tiko yebogorie noro cho muntu na wakirite kura Mheshimiwa. mokonya so No tomere nonde gosine ya ngoma the true spirit and the spirit of God ngote beke maana ikimana gi ngoro yane na ninje taringa ne lazima ngambo murai lakini nimbu ate kipawa kyo murai meana tiganya saba seseni naende Ndisi TV nje ko bari request yane ne Yes. abakungu babore tibukumenera puna bange sa I wish tigago torangeria abantu batatu leta nga bakungu bari bonsipi tokolerwa analysis mapema mbuya mapema Analysis in which way? Asemi ndo kwa kordo sana analysis anaende tigamba tayo baralia No anza analysis in all performance ini ndo kwa kordo everything bia biko
okwana wona what kana Noroze abantu bakurukunga bakurikira nabora nyora abande mbakurikira mutandikira analysis umorality gango tabi analysis ngokonyera umwananchi umanya ng'omuntu oyo ni mutomana wagonkonya oso oyo ni mwegasi na bagokora biyasana mushimo nakiso cyagere ko barija nakitaretera monto mu studio torete mwenzi gatokwan abande mbacha singine tokoreta monsi abana nabo kusqueeze nabo tokumigana studio nengare badere ushite ntutware forum byo koreta monsi channel samoya totokotoka bara mangana nimeshukuru sana thank you yamuna sokorete ngichino nimathina tware chinga kinga chingia na chinga kichingongu utakontrole basubatu batatu bonse banda barabara siasa mwacho na ko begetera kirende tuatemirega ko control tuli kurwali gana na and Vicky and Gladys imekuwa nega sengi kima ndatano mwacho muri wana bato kora iga ekere chuma mosi botamba somoro rweke umbu bato komerana nawo mani hapo kama na baro na ushukuru sana asoberetse ndakishia bote rezo swat kutoka kinse jiga igo na boto rotina mbaise ne ko bari asengi so bai mwanchira nede takoigora mala yokura mbiro na ndizi tv bero basanga na mbiro ni kata na boko na boko mana ki aisa no sempa isa aibia kana boko ligere report kan Vicky ate bana wana ate bila narcis bionzi abego na Julia ndo bekira ya ate bila 2022 na 2027 wana semeli ende wanchu muri bachara no kwao mangana aje boto kwa na Ndizi tv bo ebrangere rebiao ekerengere pia na somo kasangu ya mwana taro kuligere ya petrone mokera na ndio promise kuna studio demo aso kubana tseje butuko gitrana ngoro kwa